Паддзахадон инспекцийы кусджытӕ республикӕйы цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, сывӕллӕтты ласгӕйӕ ахсджиаг у сӕрмагонд бандӕттӕй пайда кӕнын. Инспектортӕ сидтысты ныййарджытӕм, цӕмӕй фӕндагыл цӕугӕйӕ уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты ласгӕйӕ пайда кӕной ӕдасдзинады ронӕй. Бацӕттӕ сын кодтой сӕрмагонд информацион сыфтӕ дӕр. Акци аразджытӕ ма иу хатт шофырты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ. Шофыртӕ ӕдасдзинады ронтӕй кӕй нӕ пайда кӕнынц, уый фӕндаггон фыдбылызы рӕстӕг арӕх расайы ӕвзӕр фӕстиуджытӕм. Акци «Пристегни самое дорогое» ахӕсдзӕн 10 февралы онг.